Ам болза көрүңер даан, сайгарар чүвевис дээрге МРТ, КТ, рентген дугайында. Кижи ооргазы аарый бээрге, дораан айтырыг тургустунуп кээр чоп, чүү канчап барган? Ону көрүптер херек дээш. Оон көөр кандыг аргалар бар дээш. Аргалары барыл дээш, кижиниң бажынга айтырыг тургустунуп кээрге, эң-не бир дугаарында харыызы-ла рентген болуп турар. Рентген болза колдуу сөөктү көөр боор. Ооң соонда рентгенниң чуруу болза калбартыр берипкен мындыг чурук болуп турар. Чурукта ол мындыг трёхмерный дээр чоп, ындыг чуруктарны, трёхмерный чүвени чаңгыс черге шуут калбартыр бериптерге, кандыг чурук үнүп кээр? Шак-ла ындыг чурук боор. Көрүңер даан, рентген. Бо кыдыындан боковая проекция, бо прямая проекция. Ынчап кээрге ол шупту хендирбелер капчый берген ындыг боор болуп турар ийин да. Рентгенге болза харын ол дийин. Колдуунда көөр ужурлуг чүвевис дээрге анаа хендирбелерниң кайы хире харын бичии элеп алый бергени, ында улуг сынык бар бе, кандыгыл дээштиң, ону көөр боор. Ында улуг ыжыктар, опухоль деп ындыг чүве бар бе? Азы болза аномалия развития позвоночника дээрге немелде бичии чартык хендирбелер туруп болур, бо аразы-оразынга-даа. А бо черлерге маңаа бичии хендирбе турар болза, бо позвоночник ынчалдыр ыргайып каар болур. Ындыг черлерни көрүп шыдаар болур. Чүге сөөктү көрүп шыдаар болур рентген. А мында көрүңер даан, артык черлер сайгардывыс чоп, шыңган, сиирлер, нервилер шупту чүве бар болур. Оларны көрүп шыдавас болуп турар ийин да. Ыжык бар бе, чок бе, нервини базыптар грыжа бар бе, чок бе, ону көрүп шыдавас болуп тур. Ынчангаштың колдуу-ла харын рентгенниң шаа болза бо болуп тур, чүге сөөктерни көөр. КТ-ге хамаарыштыр. КТ дээрге чогум база сөөгүн көөр. Ынчалза-даа олче кезимнерлеп, кезимин көрүп туруп орар. Кезип каан черлер боор, аңгы-аңгы мындыг каът-каът хендирбелерни шуут, бо мындыг хендирбе турган болза, бо бичиилеп кезип каан, довурап каан ышкаш кылдыр. Чүгле рентген боор. Рентген адын чүгле сөөктү көрүп турар ындыг арга болуп турар ийин бе? КТ. Бо черлерге көрүңер даан, бо ортузундан кезип каан-дыр бо. Ам чылдырар болза, бээр кыдыы-кадыынче дээш аңгы-аңгы черлерже чылып чоруп турар. Ам рентген, КТ-ниң эки чүвези ол база-ла сынык-саныктарда, сынык-саныктарны кандыг эки көөр боор. Улуг бо шимчей берген спондилолистез деп кандыг чүвеге база херектиг бо, ынчалдыр көстүп кээр, чылый берген, көрүңер даан, бо хендирбе. Ам аразы база чоогап калган. Ынчалза-даа харын дөмей-ле КТ биле рентген чүгле сөөктү көөр санап турар. Аңаа бо грыжаларның анаа хемчээл-хамчаал шупту чүвези 100 хуу ынчалдыр көстүп келбес ындыг боор. Ол. Ооң соонда золотой стандарт деп чүве бар. Золотой стандарт дээрге шуут эң-не ындыг эки көөр, шинчилээр арга болуп турар ийин да. Ол МРТ болуп турар. МРТ дээрге бо-дур. Бо, көрүңер даан. МРТ-ге сөөктен аңгыда шыңган, сиирлер, нервилер шуптузу көстүп кээр болуп турар. Чижээлээрге, бо көрүңер даан, бо хендирбелер бо-дур бе? Чүн бо болуп турар. Нервилеривис бо. Грыжа бо көстүп кээр бо. Бо чүннүң иштинде суг боор, суг көстүп турар бо. Чаг көстүп турар. Сиирлер база көстүп турар. Передняя продольная связка, задняя продольная связка, жёлтые связки, межостистые связки дээш. Шупту сиирлер, шупту грыжа-гража катап көстүп кээр болуп турар. Бо болуп турар. Чымчак, мягкие ткани дээр, шыңган, сиирлер дээш, каш нерви чүвелерин, ол шупту чүвени катап көрүптер, ындыг боор. Ынчап кээрге ам МРТ-ге база колдуу-ла кайы хире ында улуг харын база сынык бар-чогун көрүп болур бис. База аномалия развития позвоночника дээр база немелде ындыг хендирбелер бар бе, чок бе, ону көөр боор бис. Ооң соонда улуг грыжа бар бе, чок бе, нервини олар базып турар бе, баспайн турар бе деп. Оон хендирбелер ыжа берген бе, суглуг бе, суг чок бе деп, воспаление позвонков деп, ону база көөр боор. Хендирбелер база ыжа берип болур боор. Ынаа шыңган, сиирлер ышкаш, чүү-даа ышкаш. Ынчангаштың ол черге ол-дур ол МРТ херек. Ындыг, ынчалза-даа мындыг дийин. Ол шупту шинчилел аргаларны-даа кижи бүрүзүнге кылбас дийин. Кижи бүрүзүнге кылбас. Оон-даа эки, эң-не херектиг чүве дээрге эмчиниң көөрү боор. Чүге дизе мындыг дийин. КТ, рентген, МРТ-ге колдуунда-ла бир эвес ханы оорга аарый бээрге, ындыг ийин. Ону көөр эмчилер радиологтар дээр боор. Рентгенолог, радиологтар. Ол улустуң ажылы болза, хендирбелерден ында өскерлиишкиннерни шуптузун бар-чогу-биле бижип каар болуп турар ийин. Оон ынчангаштың ооргаңар аарый бээрге-даа, бир эвес дораан КТ, МРТ кылдыртып алзыңарза, аңаа силер билбес кижи көргештиң, корга бээр силер. Харыызын номчааш, дегенеративно-дистрофические изменения позвоночника, спондилёз L5 S1 дээштиң, силерниң билбезиңер дыка коргунчуг сөстер бижип каан. Ол эмчилерниң ажылы ындыг ийин. Шупту бар-чок өскерлиишкиннерни көөр херек аан. Оон силерге бо клиницист эмчи деп эмчи бар, силерни көөр эмчи, силерни ханы эмнеп чоруур эмчи. Ол кижи силерге ону тайылбырлап бээр херек. Бо МРТ-ңерниң харыызы-биле силерниң ооргаңарның аарышкызының чылдагааннарын дүүштүрер боор. Бо чүве ол көргүзүп турар чүве аарып турар бе, азы өске чүве аарып турар бе, шуптузун ону шүүштүрер боор. Клиницист эмчи. Ынчангаштың хөй кезиинде безин МРТ, рентген, КТ-даа херек чок боор. Ол кижиниң канчалдыр ооргазы аарый бергенин, кажан аарый бергенин, дораан бе, хенертен бе, шуут дыштаныр соонда база бичиилеп эгелээн бе, чүүден чүгээр бээрил, чүүден дам баарыл, ооң ажыл-мергежили кандыг, уйгу-дыжы кандыг, сагыш-сеткили кандыг, дүүреп турар бе, дүүревейн турар дээш. Ол шупту ниитизи-биле ону айтыртынып кээш, эмчи кижи колдуунда-ла 90% ханы шын диагнозту салып тургузуп каар болган. Бир эвес ханы чигзинчиг ындыг диагноз, байдалдар бар болза, чигзинчиг таварылгалар бар болза, ол кижиниң ханы база-ла ханы айтыртын-уйтуртунуп келген соонда МРТ, КТ азы рентген ханы херек апаар хире, ындыг таварылгалар бар боор болза, эмчи ынчан чүгле айтып бээр, ынчан аар чоргузар ындыг боор. МРТ ынчангаштың дораан-даа ханы МРТ тырааштың кээр деп чүве ханы бир талазындан ханы чогум шын эвес болуп турар. Ынчалза-даа, ийе, чогум чок болбас деп, акша бар болза, үе бар болза, күзел бар болза, ындыг дораан-даа кылдырар болзуңарза, ажырбас, ханы чүү дээр ийик, акшалыг-ла болзуңарза, ол чүнү-даа канчап болур болуп турар. Ам бир эвес ол акша ханы артык чарыгдалдар кылбас деп бодаар болзуңарза, аргалыг болза, дораан-даа ханы эмчиже баар болзуңарза, эмчи силерге тайылбырлап-туйбурлап бээр. Ол ынчангаштың хөй кезиинде, 90% таварылгаларда оорга-моюн аарыында МРТ, рентгенче чоргузар чылдагаан чок чүве. Эмчи ханы анаа сайгарар эмчи көргештиң: «Ийе, мындыг, мындыг, мындыг чүве-дир, ынчангаштың силерниң мындыг аарышкыңар бо хире үе дургузунда анаа апаар, азы мынчап турарга экирий бээр» дээштиң, шупту тайылбырлап бээр болуп турар. Эмчиниң ханы, мен бодаарымга, амгы үеде болза база ханы эмнедикчилерниң чии аша-көпеен база бодай аарак, оларны ханы артык чарыгдалдарже киирбезин база ханы бодаар болза эки деп бодаар кижи мен. Ынчангаштың ындыг болуп турар МРТ, рентген, КТ деп чүвеге хамаарыштыр. Чаа, оон-биле дооступ каалыңар.